Ini kita sudah siapkan jerigen 5 liter yang kosong masih. Nah, di sini terlebih dahulu kita masukkan cairan perangsangnya. Ini sudah cairan sudah masuk. Kemudian selebihnya kita tambahin air, kalau bisa menggunakan air hujan atau air sumur. Tidak dianjurkan untuk penggunaan air PDAM. Tambah air hujan secukupnya, perkiraan untuk 5 liter lah, cukup. Kemudian kita tutup lagi, diguncang-guncang dan siap digunakan. Saya biasa menggunakan alat semprot seperti ini karena simple, ringan, dan tidak berisiko buat kita untuk naik turun tangga di bangunan. Bahkan ada yang manjat sambil menggendong alat penyemprot yang besar, sangat berisiko buat keamanan kita. Oke bro, salam sukses untuk kita semua, amin.